Irama gending-gending yang akan dibawakan oleh si manis Ayu Putri Sastria yang di bawah pimpinan Mbak Sahnia yang akan menggebyar lapangan ini. Bapak Ibu hadirin, ayo kita alihkan pandangan kita menuju kelima pasangan sapi yang sudah memulai kirapnya. Di antaranya sapi nomor 1, Putra Saunggaling, yang dimiliki oleh yang terhormat Bapak Muhammad Tamyiz sebagai Kepala Desa Gedang-Gedang Batu Putih. Dan sapi nomor 2, Serese, yang dimiliki oleh Bapak Mani dari Gedang-Gedang Batu Putih. Pun tidak ketinggalan sapi nomor 3, Se Apollo, milik dari Bapak Haris dari Gedang-Gedang. Dan sapi nomor 4, Kiong Menara, milik dari Bapak Enik Suki dari Gedang-Gedang. Dan pasangan sapi nomor 5, Panas Ate. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tan-tarètan para rabu seppo anom sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sabellunnèpon sapè-sapè kerrabhân preman ka'dinto èocol, tor èkirap otabâna èbâris. Kasokana para panjhennengngan sadhâjâ mèyarsa'aghi sakadhâr tandhâ pangèsto dhâdhâbun sè bhâdhi èatorraghi sareng salèraèpon sè moljâ Bapak Muhammad Tamyiz, selaku orang nomor satu di Desa Dhâng-Ghedhâng, Kecamatan Bâto Potè. Sè moljâ Bapak Muhammad Tamyiz mènangka koordinator penyelenggara sè alaksana'aghi kontes sapè sono' sè arè bâ'âri' tor jhughân arè samangkèn. Kerrabhân sapè preman, tor insyaallah dhâggi' bhâdhi èpongkasè kalabân penampilan Orkes Melayu Mahkota sè dhâri Dhisa Manding, Kacamadhân Manding. È dhâri ka'dinto, sabâtara bâkto sabellunnèpon para panjhennengngan sadhâjâ ngoladhi areng-sareng penampilan dhâri alè'-alè' penari sè bhâdhi ngatorraghi tarè'èpon dhâri Sanggar Tari Potrè Konèng. Kasokana para panjhennengngan sadhâjâ mèyarsa'aghi dhâdhâbun sè bhâdhi èdhâbuwâghi sareng salèraèpon sè moljâ Bapak Muhammad Tamyiz. para bapa', jhughân èbhu, seppo anom sakalangkong parjhughâ sa'at arè mangkèn sè ampon alongghu è tempat ka'dinto. Nyabis pamator, saèngghâna bâdâ ator kacangkolangan bhâdhân kaulâ pribadi, tor sadhâjâ panitia sè tergabung dalam kontes sapè sono' Mona Lisa, tor jhughân kerrapan sapè preman sè ampon kalaksana bâkto arè mangkèn. Bhâdhân kaulâ pribadi tor jhughân sakanca panitia, kong-langkong karawitan putri satriya, saèngghâ bâdâ kacangkolangan ator, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Para bapa' tor jhughân para èbhu, seppo anom sakalangkong parjhughâ. Èstoèpon bhâdhân kaulâ sa'at arè mangkèn menggelar acara kadhi ka'dinto tadâ' laèn maksod sareng tojjhuwân kaangghuy alèpor sadhâjâ tan-tarètan, khususèpon tan-tarètan warga Dhisa Dhâghedhâng. Ka'dinto mènangka salam bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ masarakat Batu Putih pada umumnya, tor jhughân Dhâghedhâng pada khususnya. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at arè mangkèn ampon cokop bhunga talèbât nyaksèyaghi sadhâjâ masarakat Dhisa Dhâghedhâng ampon sèpa' alongghu è tempat ka'dinto, kaangghuy amin-ramin tor jhughân sami-sami sambhung tarèsna. Saè sè ngodâ, sè anom, tor sè seppo, sadhâjâ ampon mencampur baur è tempat ka'dinto, kaangghuy arammèyaghi nèn-maènan kerrabhân sè ampon digelar bhâdhân kaulâ sakanca'an è bâkto arè mangkèn. Jhughân saèngghâna bhâdhân kaulâ ngaghungè otabâ ghâdhuwân acara molaè bâ'âri' kontes sapè sono', tor mangkèn acara kerrabhân sapè. Jhughân dhâggi' malem acara, ponapa? Orkes Melayu Mahkota. Saèngghâna ca-kanca ka'dinto ngaghungè kalanggaran otabâèpon ca-kanca ka'dinto korang sondhuk dâlem sadhâjâ tèngka polaèpon. Bhâdhân kaulâ pribadi tor jhughân atas nama panitia anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Kèraèpon, bhâdhân kaulâ ta' mabi lanjhâng lèbâr ator. Sabellunèpon tan-tarètan sadhâjâ ka'dinto ngarak sapèèpon, bhâdhân kaulâ sakanca'an bhâdhi ngatorraghi sèttong tari sè ka'dimma tari ka'dinto bhâdhi dibawa sareng ca-kanca otabâ lè'-alè' dâri Sanggar Tari Potrè Konèng. Saèngghâna Sanggar Tari Potrè Konèng jhughân sa'at arè mangkèn korang memuaskan. Bhâdhân kaulâ atas nama pribadi, panitia tor sadhâjâ personil anggota Sanggar Tari Potrè Konèng anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Akhèrèpon, billahi taufik wal hidayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, begitulah tadi Potrè Konèng yang diasuh langsung oleh Bung Edi Susanto yang ada di kawasan Jalan Teuku Umar, Desa Pandian, Kota Sumenep. Baik, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, inilah penampilan tari yang akan dibawakan oleh adik-adik penari kita, Sanggar Tari Potrè Konèng. Dari panggung kehormatan, Putri Sastria dan Seronin Lanceng Melas, Bang Cok Rabi menyampaikan ucapan selamat menyaksikan dan selamat mendengarkan. Tuh. Satu, satu. So, ayo.